Tá leitís álan an seo an ngáir glas agus támuid le Sailéad seisear íana leis inis. Beidir nuair smaoininn tú faoi Sailéad seisear sin chéad rud is smaoininn tú ar ná an chickín agus an bágún. Ach sa gceann seo ní bheidh muid gúsáid fiol, beidh muid gúsáid Teimpe mar faointe prótein. Is cinál comhábhar é Teimpe atá giunta as pónarí soighe coppaithe. Tá an méid céine prótein an Teimpe is atá i martóil ach tá bhád níosú calorí an. An chéad or riil mise Teimpe níor haithan silam cheap me gorá sé sort leab. Ach tá Teimpe anmhá ag suasteach fibicéin anlann ina bhfuil sé. Mar se aniucht be muid ag déanamh marinade gon Teimpe. Sé an bhunús leis an marinade ná sriracha. Is cinál anlann é sriracha atá giunta as chile coppaithe. Leis sin chuir muid isteach rud beag mustard Sasanach, rint 5 spíosra, anlann soy chun é dhéanamh rubach níos gort freisin, syrup mhailpe le blas just militia thuirseó, paprika deataithe, rúnainn beag taste miso, tugann de sin an sort blas umami cho, agus an callóga giosta. Agus beidir go tú breannar seo agus rála tain sin go leor comhábhar, agus is go leor comhábhar tá an, ach sin rud faoi cócras bhíc nach ná, go minic bíonn na comhábhar céine in úsáid in idir éagsúla. Mar sé má cheanaíonn tú seo, má dhéann tú in inéisteocht, seasan siad tamá, agus beitir ná réimse bhá míos na difriúla a dhéanana lo. Amantí le fiol má tú cócroch le fiol, caithe tú an marinade agal tharaí nó ar feadúpla ar cléig ar leid, ach sa gá seo níl bhain nach cheart ar 5 númid. Nis is féidir in éis sin agal go leithíomh agus muid ag gin an chéad céim eile, sin na Croutons aine. Inniu tá mé gúsáid arán ciabatta, ach is féidir leat fibicéin cinál arán atá at a úsáid. Is bailach ionach é seo le arán atá i gCóiré a úsáid suas. Is féidir Croutons a cheannach sa siopa ach in na réire is fiú do chuid héalaíonna, mar tá sé éasca go leor iad dhéana agus cuireann go mór leis an míos rud eile atá giunta ag baile a úsáid. Sin an cinál dá atá weit, agus fagmuid éid sin go leithíomh, agus iad ag fuarú bééis siad gairí níos brisk. Nis bhí an Teimpe fáciún seo ar fearthart ar 5 númid, agus tá sé námanis é a chócrocht. Chuir mé an Teimpe ar fad isteach, chomá leis an marinade ar fad. Tá sé go hálann an marinade dhéanú hain mar fecinn tú na comhábhar ar fad a haint isteachan, thagann siad ar fad le chéile chun míos an deas go deo dhéanamh. Ní bhíonn sé bhád a cócroch. Tá mé sásta leis an cuma atá seo nis, agus tá sin am bogaráid go dtí an chéad céim eile. Nis tá muid le anlann deas dhéanana gon Sailéad, mar se an chéad rud dhéanas mé ná gCóiré na hinniú. Bé muid gúsáid na píosaí báine gus na hinniún sa Sailéad, agus bé muid gúsáid na píosaí glasa san anlann. Deir ná is Sailéad seisear tradiisiúnta bíonn ansóbhí íosc beaga, ach sa gás seo tá muid gúsáid paiprice chun an cinál blas céine a thuirt cho, chomá le púdar feamaine. Sé an bunús gon pananseo ná muoináis agus tá sin amann seo. Is féidir a chuid muoináid héanaíonna, nó bíonn sé ar fáil inis muoináid víganach, bíonn sé ar fáil ag go leor siopaí inis freisin. Leis sin chuir mé isteach na hinniún agus na paiprice. Agus an córbh dearnach san anlann ná púdar feamaine. Is foiointe iontach iodín agus mínarí agus vitamíní eile, agus chomála sin ina réir bechearchún a bheith úsáid níos mú feamaine in éireann, mar fásann sé go farsing ar chósta na hÉireann agus is rud gur féidirlinn a tháirgeas sa tír seo freisin. Tá ocras ag cheathar manis ag breanú ar seo. Deir ná is leitís cas a bheith an úsáid é Sailéad seisear, ach is butterhead a bhí ar fáil inis. Agus sé an rud atá áitiúil agus fásta dréir an seisear, beidh sin na gúnaí níos fearr ná rud a ans tú an siopa as fibicéin tír. An leití seo go thuair tá sé limacht amachchas sa mabhla. Is Sailéad seisear tradiisiúnta bíonn cáis parmesan os cín an Sailéad. Bé muid a inis leagan víganach gon cáis parmesan sin. Bé muid gúsáid almond tóstáilte dosach chun sort géir a thuirt gon míos, nis na callóga giosta, agus rúnainn beag tíos miso chun é dhéanamh gort ar nús cáis parmesan. Agus nis le breanúir tá cuma ar nús cáis parmesan air.
Níor thug seach 3 second arm é a chuir le chéile. Mar se ní gá in rire cáis víganach a cheannach, tá túnán é seo dhéana ag baile agus tá bhád níos lú próseáil a gceist leis freisin. Nis tá sin an choileród a chuir le chéile. Míos álan is seo mar tá golóir gnéithe difriúla an agus tagann siad ar fad le chéile agus cuirann siad ar fad leis. Tá golóir textures éagsúla agus blasanna éagsúla an. Nis nach marinn se sin go hálinn. Tá mis le imachtanis agus tríal bhain teas, Tásúla an go mána sibse trí las freisin ag baile.